Valentine's Day apia nga soilar tharzel soilo thelo ni chin hi soive nge chunga yani love story sweet mai chu Diana Mavir le anpa John Mavir te hi kumsomli pasari lai lim taka in nein fa pathuman neya pum khat kan ni ti hi an soi war berani chin mase anpa John zokiro hi kumsang ni som pasari khan athita athi ma chuan Valentine's Day apiangin an nu hian an pa hne na tang hian pangpar rose parsen le lilivar in pol hi adong si a hemi pangpar pani in pol hi anin mangai na lan tir na a an ngai ve thina atel lo Valentine's Day masapera pangpar adong don lo limlo in dai na hi ina a oma heti lai takhian kong ka ki karon om a hong chu pangpar moi mai an pa ina apek thin ang chia rose sen le lilivar in pol ngei mai chu lo ni in ata tur lo ni achapa anui bok karta lo oma apasal ne na changa lo ni a hlim ta tak ka set a fanu soidan chuan khami tuma kanu hlim dan kha ka soi thiam lo anui mel kha mu ve ula hlim na ina tuamani asia ani kapa tiani ti asia kapa in kumtin Valentine's Day atan pangpar athi nuatan polo ruwa man sak fekalo ni ati a pangpar hi kumtin adonga athuzia ka ngai reng thin thinlung pakhat ka neya chu nang ma ini ka Valentine's ni rengang ka mangai che dai na mangai na nen John ti in thi na meu pon an mangai na hi chen sang lawa athi nuwa po anu pui limna na sat takala thlena ni afanu po in mangai na hi a om tak taka damlai le thi nu thleng po in ti in alo soi hial Back